Когда можно требовать развод баха? Бахьана хила деза хьан, маца хуьлу бахьана. И майра хьо кхобуш вацахь, бахьана ду. Я боьрша стаг волчу зудчунна дӀадала дезаш хьакъ дӀалуш вацахь, иза бахьана ду. Муьйлуш валахь, бахьана ду. Ламаз деш вацахь, бахьана ду. И майра дегаза хеташ валахь, иза бахьана ду, иза бахьана ду аьлла Ӏеламнаха. Ца веза и цунна, цхьана агӀор, цхьаммо дийца-дийца маре гӀиртина, стаго зуда йита йиш ю шена, и ца езахь. Йита йиш ю, бахьана ду иза, бахьана ду иза. Вай бохург дац шуна, собар ма хила бохург дац шуна иза. Майрачуьнга сацар гӀолехь дац ца боху шуна вайн. И мел хьайна ца везахь, цо хьо кхобуш хьакъ хьалуш, цуьнгахь сацар гӀолехь ду. Доьзал ца бобар гӀолехь ду. Иштта зудчунна, стагана и зуда дӀа ца гӀертар, шега Ӏиттар гӀолехь ду. Амма цунна тӀехь дуй йита, цунна дӀаяхийта бакъо юй? Ю. Цуьнгара дӀаяха бакъо юй? Ю. ШарӀо елла бакъо ю иза. И дӀаяхнийра аьлла цуьнга хӀума ала йиш яц цхьаьнниг, и стаг ца везахь. Я и зуда ца езахь, и зуда стаго йитина иза. Хуьлу адамаш, цхьацца адам даго тӀе ца оьцуш хуьлу, дегаза хеташ хуьлу, кхидерг хуьлу. Хьо хьан дегаза хеташ долу адам царна хьо Ӏалур вац, дахар хир дац цунах. И Ӏийча, оцунна хьакъ дӀадалур дац хьоьга, цунах дахар хир дац, жизнь хир яц цунах. Цунна хазаллана, хьо реза ю, средний ву иза. Шу цхьа тера компани ю, кхобуш ву, кхидерг ду, кхидерг ду. Эцу меттехь цхьа а бахьана доцуш, цуьнгара гӀитта баха гӀуллакх дац. Цунна зуда яло дагадеанийра, и бахьана дуй. Цунна цхьа мо дар, цхьа ревность меттахъяьллий, я цхьа хилий, важа хилий, иштта бахьанаш дац. ШарӀангахь билгалдерг хӀун ду ас хьоьга билгалдаьккхинарг? Кхобуш хилар, Ӏибадатца, гӀиллакхаца, цунна гӀиллакхана, цунна динана хьан ала хӀума дацахь, хьо кхобуш и валахьа, хьан хьакъ хьалуш далахьа цо, иза, цуьнгара тӀалакъ ца йоьгӀахь. И хьуна дегаза хеташ и вацахь. Иштта бӀостанехь то же самое. Хьан зуда, цунна динан, гӀиллакхан ала хӀума дацахь, боху дешна динца дика елахь иза, иза цхьа а бахьана доцуш йитар макрухӀ ду. Иза нежелательно ду.